Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rang paladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano di tibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak Sultan papatiah. Lai. Jiko diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit ilik kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangkol hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyuah, kedua baso jo basi, ketiga siriah je pinang sampai minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran suah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah senyuman tibo kasih pangka menjadi amalah hendaknya. Dapik palo orang sai suak na mencancang na malate menaruko sawah jo ladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah pihara barundiang sesudah makan. Ado rundingan nan teka tangah utang dek ambo menyampaikan. Sakirnyo kato dirapatkan alah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Manyo sementara. Ambo. Sawajah tentang minum makan sado nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suku menerima sanang lah hati si pangkalan bagi rang hati rang didapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basua umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba jeta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado ripaci urang agam bareh talalai dari Solo kerilahan sajo pemanuahi. Selorong pintak pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo wajo mak. Kami simak. Adapun kato nungka dipersambahkan. Cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah tekasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Saupuh hukum sesuai sadunun adat juagamu adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yo kat nikah babu huwa mati ijab kabul babu huwa sentak je bagian ketangga rasul tak kemungkin antah ku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang je sadah ambil sakabek sirah pinang kuk tibu wasuang je pitana ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkek naik meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat do pusako. Ketek dibari bapak namo badamo sebelum ramli. Kinilah jadi orang gadang tibo mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam gadih hirang meninjau. Ko ado suri siase siako gala marak pulai mantari alam gala beliau. Minta dibaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku.
Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mo japui juanta basambia rak yo iriang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuh. Aguang talempong jadi tapuang sorak je sorai jadi bungo. Salatuh badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuang nangko kinilah duduk ate rumah duduk di ruang rumah gadang. Diningkan ini niat jemamak di muka ibu jawapo serta ipa dengan wisan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikut datang mengganggam pesan jo amanah Allah bersuruh tersarayo de mamak sabarasinan. Mantang sampai ke rumah baru dua jawik sama mamak. Ko mahlah tiba kami risiko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang nemukan. Mahnyo mas dan perhatian. Ambo. Ko mah jinihnya marak pulai rasul menetek niro pinang entah balaya entah hindak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatarwa. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim terlampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bungo luluak. Namun peminto memakkan doang nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Ko elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah bau menyisi imam bilai. Ko elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempayannya. Lawan bayo jiwa tidur. Kemudian nak sarang tagalah kailia nak sarang kuadayong bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lain. Nak nyonya tu siang bahari nak asah tarang bak bulan. Putih kape boleh hari caliak putih hati keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang abar itunya. Sekian sambah makin putih lah sampai di Temandaro. Dibilang Allah. Selarong di badan diri ambo saya barai urang memanciang kematan. Balah garan rang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang pihak pengilang lubuak beriak berpusaran kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko olah ke dalam banang itu tan. Asalkan pinta le kabulia niat sampai ganda berlaku. Ayo sabar kami nunggu mak. Jadi ada waktu kini tu. Punya lah 30 ya sampai tu kan. Jadi mau ni. Jadi ma beliau Temandaro. Wanita mak. Dek jauh tabang lamu kainggo tinggi batang lamu karareh talalai ambo beli angkat tu kerilahan jua pengukis hutan. Kepada Allah. Adapun antaro ambo Sultan Cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman. Iyo tantang bakatu bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambu mudia istan, dalamnya lambu silami ditapak sepanjang alua mencari rantak seragam. Iyalah. Taga dipatuh ke nentuo, stan nentuo patuh ke pengulu patuh ke mupakai. Rupanya kato nan kamu jawab gayung nan kamu nyambui iyo terabik di badan lambu yo. Maruponyo aduk kadiri marapulai tibo pitaruh dari sultan supaya diterima ditapak tangan diganggam adat jepusako kan baik itu lalu perundangan sultan tadi. Iyalah. Pihak de kami orang disiko stan suku lah bana menerima sanang lah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo dijujuang bagai mengkuto bertampuang tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kota cukup je tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Temandaro? Taruhan. Dengar pululah sabeliannya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketik muda matah bonehnya di bawah lamak tingginya di bawah rueh bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh tampu alun gadang disirama bun malam batang gampa sembilu indah. Urek alun mencakam tanah pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pabilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonyo dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh badaun rimbun rampak. Tapi yang diagak dan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit dia teh ndak terseso. Nyampang telaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya pulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mai yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai yo kasih sayang barakik katu sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu.